Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Kevalaṃ pubbavasanteti. တပါးသော မျိုးအနွယ်နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကီဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီး ဖြစ်ကုန်သော Kevalaṃ khīṇāsavehi. ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖက် ရဟန္တာကြီးသက်သက် ဖြစ်ကုန်သော Pañcamattehi satehi bhikkhuhi. ငါးရာအတိုင်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် Parivuttō. ထက်ဝန်းခြင်း ခြံရံအပ်သော Jino. မဂ်ငါးပါးကို အောင်မြင်တော်မူပြီးသော Satthā. မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် Sakke. Kapilavatthusmiṃ. သက္ကာတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ Chāyārāme. အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော Mahāvane. မဟာဝုန်းတောကြီးအတွင်း၌ Viharanto. သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် Samantā dvādasahi sahassehi cakkavāḷehi. ပတ်လည်ဝန်းကျင် တသောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ Āgamma. ညီညာဖြာဖြာ လာကုန်ကြ၍ Sannidhinnānaṃ. အညီအညွတ်စည်းဝေး၍ နေကုန်သော Devānaṃ. နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အား Yaṃ samayaṃ. အကြင် မဟာသမယ နာမ တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ္တံတော်ကို Adesayī. အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်ရည်စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ. အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်ပေသော Sabbasampattisādhakaṃ. ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော Varaṃ. တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်ပေသော သုဒ္ဓဝါသပဗ္ဗုတိဟိ ဒေဝေဟိ သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာ အစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် ပဋိနန္ဒိတံ လွန်စွာနှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော သဗ္ဗရောဂါပယုက္ခတံ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော တံသမယံ ထိုမဟာသမယအနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ္တံတော်ကို မယံ ငါတို့သည် ပဏာမ ပြီးပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဲစဲ ပူဇော်ကြပါကုန်စို့။ Himavantā charākandavā kapilamhi vane vasaṃ, susunāgapurakkharā mukhadesiṭṭhapuṇṇame. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhūmiyā paṭhamajhānikaṃ, dasasaṭṭhipi valakkhe nisinne nimite ṭhite. Prāgīnāthaṃ paribbājaṃ dosīnañca vivādakaṃ, mahābyūhandumūlānaṃ vitakkānañca chūlakaṃ. Tuvaṭakaṃ tu sattānaṃ purāpīṭañca buddhīnaṃ, vuṭṭhuṃ bhikkhūnamāsikkhi samayaṃ nāma dassanā. Nāmakkhāṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaṇhādiṃ tissa dīpena nesaṃ pīḍāditopi vā. Tasmā bhikkhavo ṭhānesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ, vottabbaṃ vicaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma vo. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavasehi satthā jino parivuttho. Sakke kapilavatthusmiṃ cāyārāme mahāvane, samantā catussahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayi, āyudatikaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogābhayugātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamatano ujukaṃ akaṃsu. Sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā. Te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ. Pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino;